FM. Du matin jusqu'au soir, la radio qui rythme tes journées. Ça se passe ici. Assalamu alaikum, mare musoninko, o ra xasu kuɲi bane su toxo a dan jamu, bane su ga taxu dingira su, o ga taxu radio Dambe FM kamma, terinka ndana ga dingira su, o kuɲi ndeng tangana, o kuɲi ndi fo doronte, ndi ŋaxi ɲa faga yere Abdel Camara, o do muko xore, nanti, toxongeni, Bouba Keita. Donc, o na ti xadan xana bismillah ti xa émission Haqqil Faraxiye bara. Abdel Camara. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Mari musoninko, o do bosi kuɲi tan toxo nan jamu, hana yam po maxa togadi lele lamane kibe wutu. Kengana dangi kuɲunu ndo xantan nunga su kamma o do waxi go o wa xore o sumpundo xati gidmax lemnan xore a geni Bouba Keita. Lemine kibe ga sikki do gidmax tampinton batte, a ga fanxen do gidmax xaranbolin batte, a gana fofo muga ga fo sorono soninko wara soninka lumago fabanti xanne. Lenko ra sugandi bakka gidmaxanko ma duna dunko gati o na taxundo Dambe FM. Waxtu su a ga sefenti sofo kube gilli a digan xannu ga gilla ka a ga ron groupe nu su kamma. Har maxa su ga nafa kitiya, o ti lenki o na ra taxundi, o na tirindi. Alla gana kube nowondo da, o Alla ɲa gana a na jabunden nowonda xada. Mareme Bouba Keita, bismillah, sonko no xatin su an terika. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ewa, Abdel Camara, ndan kuɲi. A do o gida ɲaxare bebe Jumasi. Bebe Jumasi. Ewa, a do directeur ŋa Yaya Gakou. Ewa, kuɲi nde mu tegene auditeur ni su. E nati, alhamdulillah rabbil alamin, Alla giri ke kota koweya. Donc, o yere o émission ŋa, o auditeur ni su kuɲini. O nati Alla gan émission ke ɲaano dang jumde xeeri. Amin. O joppati bismillah, o gan duktena alhamdulillah rabbil alamin. Inchallah. O gac maxa wori pour l'invitation aussi. Ok. O yan xa mamana, dange o ɲimi. Donc, voilà, Abdel Camara ŋa ŋa landa muke. Anna question ni ɲo, Soninkara xa teri kan. Bouba Keita lenki émission sime maxa soninke sugindan teren kana i go xannu kumuku i muli ke émission i na teren kita tele fosire. Awi to ko no xadi nanti o me ko nan to nal fo bure ko. O me ko fata nan to nal masala, o masala ko no soninko do na fami kitiya. Anna Bouba Keita lenki gidi maxa sere su toron xore ni intan terni kono Bouba Keita. Est-ce que Alla Bouba Keita ko ni na fonni gilli a jonga do malenki? Bon, an ga na ti na Bouba Keita konanda, an ŋo ti na tere ɲimena du ko a xoten. Xa Alla wa fo ken kono, ko ŋinde ke geni kebe, Bouba Keita gir noxo be, a ga jamane be. Bon, gire xe ke ken selbabiya. Selbabin ke ɲani ŋa. Ndin xaran ŋusu deber selbabiya, nat xaran fano. Alla ko saɲa nda kutun xa kiɲandi Nouakchott. Ndi bakin ki dono ngi diktan université deber Nouakchott. Ngi diktan Nouakchott université. Li France xadi pour nga université nkuten kiɲandini. Depuis 2007, nga France. Pour le troisième cycle, ewa, Alla di ŋor jexe diplôme ni, machallah. Donc, ken falle, ndukta, e Alla xosu gollen xa o taqinga yere. Donc, gilli nat 2012 ngi duktin xaranŋu, ndo golle ɲan me France yere. Donc, taxare xa ken yera. Voilà. Bouba Keita a di parcours njopa, o mulona masala ken kam fone, parce que sere ga ɲaxo, a ga ɲa ɲaxo tuwana. An mul tusara na fo a to a kille ke, ma xumene lemunu ku be ga kille ke batene ni xa courage kutu. An xara selbabi, i jonga tono ɲa, mangar Nouakchott, mangar France. An xara nge kino, an difficulté kite, ma sune ɲa ɲa kane ke manga dugita. Ewo, Abdel, an ŋo te xara nge i ga na ti nanti ti ano ane ɲani, i da ngoto. Xa, xote be su ga do xara nge, a falle, an na falle a fay. Parce que an ga na jofe niveau yugo, a ɲimme ga na tu nanti ti, an ga na simme nanti ti, an sarano ga na laga ken bire an ga ɲi sino karge, i ga na l'école. An ga taxu quelques années, an ga retourner bere falle, an ti nanti ti, an nan xawi a ti i tigana. Parce que lenko ga ke duna be noxo lenki, o wot na toto fa xaranŋun killu ɲa. E kota su duna an ta lan xotono. Parce que lenki o ku yumu bane ta lenki o na fayta. Exemple, à partir de aujourd'hui. Donc on a sino, on a tanji ke sine ke fay wacc. On va voir duna garni ɲa kebe. Xaranŋa am, voilà, xaranŋa am no wo, am xoto. Tout dépend nga nga wutu moxo be. Nouakchott, o ku ke Nouakchott, nke ke Nouakchott de bal, men sara kara, donc, i den xalfu kanya, jati ginka, c'était pas évident. Wuro men xenxene, men xenxene à l'heure. Donc, on ti ontu fi kutu kuɲumbu kono, nanti ti an ga na jatigi ka, ga ɲana mo xoto ben ga su, xoto ben su ga da batte. Mais o ri muɲi. N ga na tanda Nouakchott, y avait même dimma yogo ri, o ɲi korna har goro 10 o ga tere université. Tay wono ɲi tere na ma université. Mais lenki, alhamdulillah rabbil alamin, an ga na simme de ken su an ti nanti ti, donc, kusu ɲi killuwani pour que i na forger an na kat ɲana sere be ga na ŋa lenki. Donc, xaranŋe am xoto, am no. Mais o ri France, alhamdulillah, be n ga ri no France yere xadi, sere su me ɲi n kane. Mais o ri xaranŋundi i di xote moxon su, o accroché, o vraiment o duru xoto, mo ga Alla ga diplôme ni kuno wondi no danga, lenki kota ke, o do tubabu ni beni gana me hare, o di gana me université, i gana o parcours ke fay, i gana o fa o ga moxo mbere, i na ti xa kun kat concentré mendu université. Ke difficulté be o ku fay ki yara co do sarano ɲani yere, i na kompo ŋuto danga, i xalisi ni kinno ye chaque fin du mois. Mais xa kun yere, fofo nta xa maxa, c'est-à-dire, taygoni xantar golli mo kita, mais xawrini, et puis o do note ni ngana bogu université, o nta xa kane. Donc, a wure ni ganno o xaxaro dans les mêmes conditions ko ku, donc xa ku ɲana jeune ni ɲa. Donc, ken ŋa ŋu africain ni, étudiant su tigana sur ce côté-là, kuben su giri yere, i wot nanti ti ce n'était pas évident, mais Alla gir no, an ga na kebe ɲa hajunta, an ga na kebe ɲa hajunta, Alla n ken no ndi nan danga ɲa. Et voilà, o fa ke ɲa kiye ŋa. Voilà. Ken da falle ndi wora ngir ko moxo be, comme xaranŋe ke, c'est pas évident. Gilli kar ma jamane ke, vraiment, seren cu fet quand même, mangan xaranŋe kiɲanin, mangan kiɲe son, surtout o Soninkara, kar ma yani wana xaranŋe, wana abandonné na malheureusement. Donc, a soro datan to ani ga deben. Donc, ni mun na to a jaw xangi ngeri ke tampiye be su wora ngir xaranŋe ke be su deber ma jamane ke. Ar man xa kilu ɲandanga, an diplôme ni kubeni ga maxay, ari man no wondandanga si gollen kara wala avenir an réussi. Eyo, merci beaucoup, Gida Ɲaxare Bébé. Be Jumasi, an ŋoti effectivement question ke ni question ɲa, an ga na hara fay, o kudo kubeni geri. An ga na keme, an ga na tankarke étudiant wutu. Kubeni geri France. An ɲini tampile ke bana an continuer. Tranji ke su wara, soit i wara to xotoye. Bon, Alla sere su di parcours ɲani. Oui, c'est ça. Yogo ga na ri, a ga na ti ke xaranŋe ŋa ri tel golle ɲa deberi, Alla nta juger ne, parce que an tu, a avenir ngen ke ba, an tu a ga kebe mulla. An tu a ga kebe mulla. Maintenant, an ken be giri xaranŋe ke wutu. Nke, par exemple, personnellement, n ga ri ni yere, n fabni ke ɲa ko ndang, an ti na nanti man xay France, fofo ndan xay France, tan na xara. Donc, an ga na ken famu, xoti, a ga xoto, xoto, an ti nanti ti golle tana suntan xaranŋen falle, donc, an na xawa deberna. Bon, ndi diplôme ni kita, lenki alhamdulillah rabbil alamin, i ga ti ni kubenda master 2, master fana be ngir kita, c'est un master équivalence ingénieur, donc ingénieur en développement durable. Ken ga dangi n ti n ti xempene ken ŋa, ndi fo tana ke fey. Ngir kebe tana ke fey xadi, j'ai eu un autre master 2 en agriculture durable. Donc, qui rentre dans le, a soit, ngir kebe deber fala, a xa continuité ɲani. Ngi dukta xadi n ti non, n ti xempen donon xadi. Ndi fo tana ke fey, n daga informatique n kille. Donc, ndi diplôme tana kita en informatique, i ga ti ni licence en informatique. Donc, Alla xo sa ɲa, d'ailleurs, ga n fa golle ŋa n ti ken diplôme a lenki kota ke. Inchallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Donc, wuɲu killu be an ga kono o Gida Ɲaxare, hadamare me an kat fofo xarangana. Tuna noxo ko an ti perdini, parce que tuwaxu ke a ɲi ma foni. Exact. Kutte ke, Alla an kat ke nowondini, a ga, voilà, warjexe, a di warjexe ɲan, mais tuwaxu ke a ɲi ma foni ke. C'est sûr. Voilà. Bouba Keita xaranŋen kara. On tungo na question ko giloni, parce que diga me diga yono ma ko gan tirliya. Xono mu lan la gan no nen ko xalsindi kille fo ko leɲa. Parce que on tungo ga beti su kono ga fo kono ga ron sere danga. Gacce Dambe FM toxo fitken. A toxo ngen kebe. O na li, o na masala do me, o na haqqul faraxu do me, o na fo kit me maxa. Tuwa nan do tuwa mulu suna, taqu wut bak me maxa. O fin xaranŋen kille, parce que xaranŋen digamen ti ɲemene, ŋot nan xaranŋana ɲanan ŋa. An ga noxo Qur'an ni, xaran bonni do xaranŋano su da. Est-ce que an golle ke noxo, gillan na tuwaxu kita? An xa xaran bonni ni men nafa ɲi ŋa na tuwaxu kita? Abdel, an ga na ti nanti ti xaran bolini, nke danga xaran bolini tudu. En tout cas, an ga ni nke tirindi, nke personnellement xaran bolini tudu. Parce que tere xaranŋe ɲani. Donc, xaranŋe i moxo nanga ba, yogo do a daga l'école, a daga mosi ɲa, xaranŋe ɲani. Yogo do a daga université ɲa, xaranŋe ɲani. Yogo do a terendiya, xaranŋe ɲani. Mais an ga na o su fay, o su ranti ɲan xaranŋano, o su xa ranti ɲan xaran belni. O ni me complété na. Donc, xaranŋana ndi sigire xe ɲani, xaran belin xadi sigire xe ɲani. O ga ti ni bon, o ga na ti xaran belni kuben ga me taxe ke ti gira l'école, i xadi sigire xe ɲani. Donc, o ranti ɲani falle, i xa ranti ɲano falle. Donc, n ga na ti nanti di lenki, ku benu ga ma xarimi fo kiɲi ŋa na ndi gare ɲa ko, parce que n ga na exemple ŋutu menjaŋu beni gi ɲa ouvrier ni, ndo ku benu ga xoro do me selbabi, ouvrier ni, i gir kebe suri ŋa, parce que ganni o ku ga ɲi Nouakchott, bursini me ɲo maxa. I ga na ri Nouakchott, i ga na ri ti, i ga na ri, par exemple, marchandise wutu wala i ga na ri yokuni ŋutu, i ya ɲo débloquer, i ga xalisini kinoye. Ouais. Donc, kun ŋa ca, kun contribuer en développement. Développement, ouais. Donc, kun xa contribuer en xaranŋu. Donc, ke ɲa ni, an ga na ti nanti xaran, lenki société ke noxo nanti o sunu me ya compléter. Sosu maxa nex sere, surtout. Sere maxa nex sere. Question ke mana ɲimgen kebe, parce que ne mamu xarangana yogo. Soninkan xarangana yogo. Ouais, a xaranŋu mulato parce que a xaranŋu tuwaxun tudi bati. Anti, inti fulan jabini, parce que xarangana fi. Digame noxo ɲana fe xo gere safande kille geni, a ti inti fulan jabini, parce que a ma xarantu futu. Erreur ɲani. Erreur ɲani, aw sere su kita. Non, xarangana ngana ke ko, o obligé na me xarangana tirindi. An ŋa ti nge ti erreur, o ga xara wacci, xa ga ti nanti an ga xaranŋe ke tonon kono wacci, parce que an ke nge ma xarani, an ga ti nanti Buba ke tan xarangana ɲa. Parce que an ga ma xarani, an ga ti Buba ke tan xarangana ɲa, an ga essayer ni njofan noxu yugo, an ga valeur yugo reni. De la même manière qu'an ke nga ken valeur reni ŋa, donc n xa na n xaw ti nanti n xa ga xara, c'est pour que na fo suro an ken xa be gem ken chance kita. Donc, ça veut dire qu'on se complète. An ke nga na tengi ŋa, a da ɲa an ga ma fo famu, o na ti xaranŋen kille wala an ma fo famu, duna dun xibaren kille wala kayitin xibare. N ga na tanda nanti n tan jabini parce que an ma xara. Ko na jabini. Ça veut dire qu'an ke xa xaranŋu ke mula. Donc, n xaranŋu kun man siro, parce que n ke xaranŋu ku i deberti manne, ndi ko n ti tuwaxu ke ɲa foni. Xa xan manne kita, xa ku. N tuwaxu ke nafa. Xa na nafa ke a kita. Donc, n ga na xempe, n ga na nafa ke xa kuma xaya. Ça veut dire que an ke ŋa tan finti hari, i ga na ti nanti Buba Keita duna diplôme ke su wa maxa, an ti na ni Mansuro ni. An ɲa hasidi, an ga ma haqqile, an ga na kara na ɲa Firawuna taralla. Voilà. Donc, tuwa ko ken. Hadamaren me ɲum pour an da avancer, an xara moxo su, an ga ma xaranŋe ke ya partager, je pense qu'an ta avancer. An ta avancer. Parce que sere nti telle ti sere falle. Exactement. Donc, c'est ça. A su wa fay. Tirnden, tirnden. Buba lawo jaabi no daga. A masala. Donc, ken dang falle, a ga feti, ni mun nanti nda sel gara ɲa nga projet ni tanni, sera nga angel société taxu, wala ken projet ya maxa, ou an ga xari projet, par exemple, politique. Wala sera nga association, parce que xo nger mu nanti an association yogo xirsaxu. Donc, finada, non ten. Ah, orindonga ya, parce que là, donc, j'aimerais bien que, voilà, na ken pol man quoi, parce que c'est vrai que tanto mo xay sidi. Donc, voilà. Nan ke ɲandi yer fone, parce que Buba me ɲa ŋa ɲani ŋotu. O goli do me, n sexinten xane, anta garana. Parce que garanti ya safalli nga xoten. Buba, gidma romon su kefi. Na ŋutu na ɲa duda yimmanke. Ken kofo a toxo ŋa ni Agir pour le développement de Guidimakha. Kofo ke, a sababu nan ke ɲimbe ya. Sababu ke noxo soro lidan xanu. Ke we an ga di, an ga ɲa sababu na kofo ke deberi. Kofo ke yimmanka xo maxa wa dangindina ŋa, parce que a tuwaxu ŋa maxa, golliyan kitte ŋa maxa. Et puis yimmanka xo xadi Alla noxon danna. Lenki an katmen di détail ni kinno, men facere kinno. Gil Agir jongadu, moga kota be lenki. Ewa, alhamdulillah rabbil alamin. Effectivement, Agir, Guidimakhanka lumunu ɲa kofoni. O na ko kundu, Guidimakhanka lumunu ɲa kofoni, Guidimakhanka lumunu ɲa nke fi, i da Agir créer, i da Agir deberte, Agir ti Guidimakhanko ɲa danga. O ku beni ga bureau ke noxon ke, a do ku ben su ga golle ŋa bureau ke, i do sugandi nanti ti o xa na gollu ku jofandi noxu kat waxti. Inchallah. Inchallah. Donc, Agir, effectivement, Agir girti fois. Agir girti manne, Guidimakhanka lumunu beni girme, ɲi Guidi, France yere. I ga do i na hajuni be deberi, i ga muli na sangu be deberi. I gam kat ya kittey, i xos décider yimmuna, i yimmuni deste ŋutu amme. Donc, an ga na fay, Agir o benu su ga Agir, o gir noxu wa. O gir noxu wa. A gam suro, a gam suro an o geri, parce que ken noxu gan suro su Agir meɲi, Agir meɲi, Agir meɲi créer. Donc, a gam suro an o geri. Donc, o geri, o get nanti ti o riti Guidimakhanko ɲa keta. Yeli nga man kane kutu. Agir jonga. Kata Agir garne. Kofo fona jonga. N fay ke, n fay ron dono. Tumu lo garono foyo no, parce que foyo go worne, après xa yere, a na labandi, c'est très important. Parce que kofo fona yogo no, ken kofo ɲan falle. Yogo ni famuna nanti, Buba, ar ke solution mura tatuwaxu, na ke kofo bogi lid noxo, na ɲa kofo orke, kat lid garni, ar kofo tana ɲi. Kofo a ɲi no, sino fili. Voilà, ŋi ken kofo. Sino fili. Justement. Lid gari ni angar ko moxo be, be na nget lid, lid 2015. 15, ouais. Lid gari 2015, or tournant fili a joué. Ku ben ken kofo yimmanko. Yasa Jawara. Aw kape. Njaay Fofana. A do Buba Keita. O ku wa ni ken kofo taxundi. Parce que i ga mu, idée ke giri ko a giri Yasa. Yasa din xiri a ga ti na nanti ni mulle na tournoi gidi maxa mene ɲa de bere France yere. Donc, i giri soro sirindi i kamanti nanti ŋa expérience ŋa ma gelle tournoi be geni. Tournoi Soninkara. Soninkara. Tournoi be geni Mauritanie, a mene comme a ɲa noxo, donc expérience ŋa ma. Effectivement, o ta o yandi, c'est-à-dire ken kofo, o yanda a pilier nin taxundi. C'est-à-dire a tonto o yanda taxundi. O yumu sikki. A do soro do ɲi ken noxo. Kun xa duro xoto. O ga na ti tutu, Ali Camara ni tutu ni tanani. Kun suri. Mais o sino filla ɲa ko ken kofo noxo. Et ken kofo ɲi marché, ça marchait très bien. Si, si, gare meɲe wa. Ken kofo ɲi marché parce que tout simplement, idée tana meɲo maxa falle a fet nanti to na giri maxan kon hajuni ndeberi yere. C'est-à-dire ke be ga fatenti football n kille. Parce que o fam nan football ɲano ɲi o kappa. Donc o tona ken développer. Donc ken kofo, kun kofo, ken sino filla après, leader ken noxo ɲa. Donc leader, voilà, leader, ali kofo ɲaɲi. Donc o fati nanti ti leader sare à partir o kofo ke ya. Donc, à partir de là, maintenant, i geri lead projet kono danga, o ti c'était une bonne idée, yella suga do gidi maxa batte, o bambu. O bambu, o daga, mais sinon nga avancer no, o guru a ga ɲi tere killu ben wutu, o famu nanti ti tere killu ku, o ga do jaman nafa nga do kebe, anta da batte, o essayer, o di famundi, ku ben ga ɲi manko, o di famu nanti ti tere killu ko fa bakka noxo, i baro terin kada. An ga kofo noxo, i ga na baranten kana, an ken xa kat, an fon duwa. An xa kat baka, n ke bogu. Bon, tanani xa yogoni xa suke di mbatte, yogoni famu quelques années plus tard, après, wacca o fay, o fayra o xadi, ke ɲan sigi link Agir gi créé. Duna wuli ŋono. Agir lenki, o ga place be lenki. Est-ce que a wa hama nanti yirgi noxo ke hala golle de ben gidi maxan konda, bala golle de ben hay mida. Ma projet ya hamaxa, haga mulla hana koy Soninko yirgi nanti ke golɲan kitti ano moxo ga deberi 2021 ke noxo. Par exemple, a ɲa football n xibare, wala a na ɲa golɲan laqtana. Wala yelangla facere kino ke. Abdel, an ŋa gilli, gilli o na Agir sigindi. O ma taxu. O ma taxu, parce que o ranta taxu, de toute façon. An ga na kofon sigindi, an sigindi nan tan nan golɲa. Agir sikke ke, Alla xose ɲa o ri confinement ɲa no, covid ɲa ɲi du. A xose gem do covid, donc tout était bloqué. Mais malgré ça, on a eu quand même o do soro yogoni, entreprise xoro gumu yogoni, de rendez-vous ni kini o di me wori. O di projet ni yogoni wut do me ga projet xoro. Nanti patron xalisi me projet ni fe. Si, si, si. Voilà. Mais Alla xosa ɲa visibilité maxa ɲa xadi. Donc, chaque fois, quand o ga na simu nanti ti o fay baka covid, fo na tallan ke fe, fo na tallan ke fe. Mais o ma sigi. Mais ngir ke famundi no golɲa lumu nti danga. Ok, o ga na ti nanti ti on a ya deberni. A ga marché parce que ke andu, on a be deberi. Ke be go kitte, on a ken deberi. Ke be go kitte an manne tournoi. Par exemple, le tournoi, yello gir famu nanti yirigi wacce tournoi ko rawa deberni. On a deberi. Waga Alla ga na ɲa visibilité nga na ɲa kat fofu tana deberni, on a ken xa deberi. Mais maxan kitu di ɲexe ngar tanta du ɲexe. Ta du ɲexe, ouais. Donc, ke ɲa sigi yirigi, o gerti, i get nanti confinement ɲeme, o ti donc on a gangon sidi, gidi maxan ko nanti ti o. Donc, confinement ngi ɲeme ke to raw me ɲin tournoi. Donc, on a tournoi organisé. Et o commission sport, a o xirse ngen fune, kendo a président Fune Timera, a président d'organisation ngeni Amara Kamara, Amara Yeli, a do président de commission discipline ngeni Jaje Sibi, a ga baka Wumpu. I di me ko fu i di botu ndeberi. Donc, i gangon xir kat village ni pour dire que a niya ngo maxa lenki iske ke yirigi nanti to tournoi ndeberi entre juin a do août, o ga na stade ni kete disponibilité nga na kete dimma be, ken di mona kata tournoi ke deuxième édition ndeberi. Donc, 2021 ke no. 2021 ke no. Donc, i do ke ɲaana me wacce. Voilà. Voilà. Ni o ken dangi falle, ke ga mun na fu beti, parce que an tu Soninkara, o ga ra ɲa noxo be xirse, xar ga ra ɲa ndo soro ɲa collaborer, c'est-à-dire, partenaire ni ɲaana maxa mbane fet xirse ke. Mais est-ce que c'est facile pour na Soninkara na soron kof mi andi ga tel do me xaga, enfin, xaga tel kane moxo be, est-ce que c'est facile? Parce que c'est surtout Ewa, merci gida ɲaxare. An ŋo tangur ko moxo be ko fo mo amno. Non. Amno. Parce que sere su di jikku ɲani. Ewa, an xa ga na ɲa yimmanke, an nan xawa su tongona. An nan xawa su wutu do duwa parce que an na famu nanti ti ke jama be su ga maxa, an sere su na ga nti guma. An sere su na ga nti guma, donc, mais i nan ken xa noxo, i xa nan xawan famun, jama ke xa nan xawan famun, an xa tere killu ngen kebe, an xa idée ngen kebe. Ke ɲam no de. Ke ɲam no. E ke mu no mane, parce que an ga na ti, an ga na ɲi kofo noxo, kofo. Kofon principal a tonto xoti fenani manne tonŋu, xaga tonŋon kono me da. An ga na ti nanti kofo noxo, an ga sere su linŋu ɲa kona danŋa. A ra ɲi me nanti xa kofo ken wuyu ya, an bito a wutu. Ken. Pourquoi? Tonŋu ɲa legerini. Parce que an ga na ti nanti an sere su a torodu linŋun kona danŋa, a wure ni, ce qui veut dire que an ga kebe kono, an ga kebe kono an ken bébé da, nta me kono Abdel da, an ga kebe kono Abdel da, nta me kono directeur ndanŋa. Et donc, ce qui veut dire que nanti au bout d'un certain moment, xa ku ga na me ta, xa yi musi ga na ta xosu, kofon kerena. Kofon kerena. A kerena. Donc, ken ɲa wure ni o ku agir o ke ti nanti transparence. Transparence ni manne, o di bureau ndeberi. Non seulement bureau ke bana soronte ya noxo, o di debe su be ni ga ni agir, ku be ni ga taxir agir debe, o di debe su na représentant filli kinoye. Ku nga siège ndo bureau ke batte, o ga golle su kamma, i ga tu, a ga nti ɲaani da kumpa. A ga nti ɲaani da kumpa, i xa ga katta tala koni debu ndanŋa, nanti ti in ke golle a kamma, o gir ke golle wutu, o wutu ti ke ya, o wutu ti ke ya, a na ɲi i wutu. Parce que an ŋo ta an ga fu be noxo an fesu, i ga ri na konanda. I ga ri na konanda, a ra wa ɲaana gare, a ra wa ɲaana tonŋo. Xa ɲimme ta o botu, digamun ko ŋa njoɲa, décision su wuta ɲimme, a ɲimme kap ku be ni ga décision ŋutu. An ŋo ti a lanti nanta debera an falle ya. Donc, agir gollen fay ke ɲa. C'est vrai que a gir kebe ko nanti ti kofa moxoto, am ne, am no. Mais n ke Bouba Keita, ndi fere ke ɲa pour que ndo ku be ni ga, parce que ŋo ti nanti agir nti toxa a yimmanka o éternellement. Mais n ga mun na valeur ni be toxo agir, ken ni i na fini filla famu. Nanti kofo lanti ɲaana jaman falle, mais nanti jaman xa ga na ɲa, il faut xa na tonŋo ɲa ko. Exact. C'est tout. Bane toxo n ke ga mulina tude. Ŋa n terin kana. Sime maxa Soninkara su haqilen ken digame. Be su wa ti nanti kofo ke, a lo ya noxo. An di fo suru mugu, xo an ga di fo buru mugu moxo be. Mais est-ce que an ga ron kofo ke noxo, an di ken préparer? Nanti an ga ɲa kofo su yimmanka xo, fo surun ko ŋi na ndanŋa, fo burun ko ŋi na ndanŋa. Parce que n ke an korosin ti yaxe yogo, n kor ken batte walla. An ga na sefen kofo ke noxo, an sefena nanti, ha dunŋe ha baro, tonŋo ke an sebtini yere. Tonŋo ke gan tonŋon sere be, an nan dag noxo be ga liŋa nda. Mais est-ce que len ko Soninkara bire ke? An man fam sere be ga tonŋo xullen koni kofon da. A dan kofo ke na xes bakan kite ɲa. Ke ŋen Agir pour le développement Guinée maxa. Mat jidiya. Parce que yer kompon ŋu soro ku siri, fa ɲi mana fo ko, yer a ɲi megen président de Agir pour le développement Guinée maxa. An ŋo ti Abdel, a gan agir na xasi su, soro numu quoi. I ga tanda nanti ti an ga mugu, an ga mugu su fo a ma sira ma xaro. Ça veut dire que nanti ti agir, ku ben suguri agir taxundi, il famu nanti o ga mulo ga tel tere killu be. Et ils l'ont adopté. Parce que il famu nanti ti tonŋo ke banan katti ɲaana, parce que la preuve en est, n ke be ga ni président, nti fofo wutu sere falle. Nti fofo wutu, c'est-à-dire, lanti ti nanti ɲaana président, donc, n ga na décider nanti Abdel Xummene o telle Montreuil sella, donc, voilà, nanti, non, ken fe. Ndi taxuna nanti dang bo. Ke projet o du. Xar manne sima. Parce que hadamaren ɲa ni ŋa. Law sankunu. Law ɲaana, law erreur, erreur noxo, mais yogo na jama ke noxo, yogo na, a président ndi ke ko de, mais o erreur noxo. Andi ke ko keraw ɲaana. Donc, tonŋo Abdel, tonŋo lanta kofo su naxsini. C'est pas possible. Tonŋo ngir kofo su naxsi. Ama siginte. Ama siginte yani. Parce que an ga na famu nanti ti yello gir agir deberti, nto agir deberti, o na tonŋo ɲa deberti, o na tonŋo ɲa sigini. Yello ga na ti nanti o na o gir agir deberti tonŋo ɲa, yelle ken tonŋo ga na koro o kappe be xadi. Donc finalement, ça veut dire que agir ken debere ndenge, c'était même pas la peine. Ouais. C'est pas la peine ko ga deber. Donc non, tonŋo lanta kofo bonondini. Abadan. Abadan. Ok. N ke ga mun na fumbe tu aussi, en fait, xa ga ke, xa groupe ke Agir. Donc, est-ce que xa kun base ne xodan bana kamma, wala projet ni tani xa ma xa na ɲi inti xempeni jamane ke, xa yi xa dubu ku deman, parce que soro be ni ga yer ni sman wayan xaba o dubu ku avancandin, o jamanu ku. Donc, i ga ko moxo be jamane ni jamane lomu ɲama xay. Tout à fait. Donc voilà, numun na ke ɲa sur projet ni tan ni ga xa ma xa ga xa dubu ku deman moxo be. Oui, gira ɲaxare bébé. Engrais depe, depe. Numun na corriger. Pardon. Aha, de girma hangi ɲa ilan dang. Depe, pardon. Donc voilà. Engrais ke be, an ŋo ti kofo lanti sikki, o ga na ti nanti ti kofo be gen xo agir moxo, o ga na ken deber nanti o na xodan bana ke tiyere, sans simente. Non, je vois pas. Parce que effectivement, kofo ke deber nden mana, c'est pour participer au développement o Karabangi, c'est-à-dire o Gidi maxa. Donc, départ, effectivement, nanti ti o ta xoti football ko utiliser fini, football ndo culture, o utiliser fi bane ata. Vecteur ɲan a go kap. Pour que ano kaf, mais pour qu'on a kata, on a kat fi deber ndok. Ouais. Mais sinon, an ga na agir fa, agir, on a volet sikano maxa agir noxo. C'est-à-dire o sikki do fofo gen environnement, c'est-à-dire tout ce qui est environnement, agriculture, soxe a da su. Volet filande ni santé. Fofo geni santé, o ga kat demande su deberni kati santé nkille, o deberni. E volet sikkanden ke ni men xaranŋe, éducation. E lenki d'ailleurs, surtout, o ga kebe noxo fa xaranŋe. Parce que an ga na mugu nanti ti an de santé ko a dangit xaranŋe ɲa. An ga na mugu nanti an de développement ko a dangit xaranŋe. Donc ça veut dire que xaranŋe c'est la base. Xaranŋe ɲa ni fofo su base duna noxo ke. Parce que an ga na fay, c'est-à-dire médecin a xara. Ingénieur en agriculture a xara. An dina ɲiminan ke timmene. Dina an xara. Donc ça veut dire que nanti ti o da su fofo ga deberni a sundo mane, a sundo xaranŋe ke a batte. Donc ça veut dire que nanti ti Agir terrain ku kil, an ku tere killu a maxa. Ko du o ga katta participer moxo. O meto na su wutu mais o ga katta participer parce que an ŋo ti nanti ti association ŋa na ti nanti ti nke o sikki do développement, ce qui veut dire que c'est trop osé. Exactement. Donc an ti na je veux participer. Ok. Parce que fo a deberi. An do fo an ga ti je vais participer, c'est que fo an deberi an xa ga, an xa kat ke, an xa na fo ke fe. Voilà. Yo, ken ŋa xa geri, an geri xaranŋe ke be ko, xa participer na, bien sûr. Xari man participation deberi, xari école ntaga, wala xari hôpital ni ndeberi, ou xari man deberi? Malheureusement, Agir sikke sino fili lenki, on va dire nati wala sine do fo. Non, o mu kunde bere, o mu école taga, o mu kiɲe dono fina, o mu kuno. Parce que Agir geni association be qui est très important que na ke noxu fatan fanci, tarinkanda no ndanga. C'est que Agir o meti nati soro nan cotiser, xo xasusu xar ke kinoye hôtel ke deber, non. O di ko fo ke deber fini filla kamo. O ti o na adhésion ni deber qui est annuelle, c'est-à-dire 10 euros pour serbe garon. Parce que ça c'est juste pour que an na xima yimero an ko fo. Fillande ni mane Agir o ti a nanti ti ke jamane be o ga noxo. Ko fo tanani, c'est-à-dire jaman tanani, Marocain ni ndo, Malien ni ndo, a ton xat Sénégalais ni ndo tanani. Iw association ni deber ne i ga tele subvention muru. I ga subvention muruni, i ga subvention kini, i ga tele développement di kara. O ti pourquoi pas o xa ga ken deberni, parce que yelle subvention ke murune su ga do tuwaxu ɲa do xaranŋe ɲa, a wo ma. Donc o xa ndigi muru. A na ɲo ga me toro. Parce qu'en fait, l'idée c'est quoi? O ga na exemple ŋutu debe ŋa ce, o ga na exemple ŋutu Tachot. Tachot, nken Tachot an ke ɲa. O ka ke noxo, a développement ni ɲa maxa. Xa bedda ke, a développement ni nke do taxalle ma ɲa maxa. Donc, o ti a wacca, xalisi be ga nke Tachot an ke maxa, an ga France ra, golɲa, an na xa ka ke développer. Bedda ke, o su na ke fo na développer, o su na développer ne mane, o tuwaxu, o nda ga subvention muru, o na ro na deber Tachot o su a foni. Donc voilà, l'idée c'est ça. O maxa me, o to na maxa soron toro, déjà, hajuni ngobu ngo maxa, an ga na fa yere, sere su ga immigration ɲa yere, o woti charge be ga n kamma. Donc, o ga na ti nanti ti, haro ga na ɲi mulo no dubu ko xa développer. Donc, o na ti soro Soudan ban su na ke bagandi. En plus de xa ga ke deber xa kani kino, c'est un peu compliqué. Donc, o nda fo xore ke muru, ken ni tubaab ni nga kebe kinnoye, c'est-à-dire mairie ndo, collectivité ni ndo, i ga kebe kinnoye, o nda ke muru, a ga na manqué o yi muna timmandi me naxa, o na développement de bero dew. Yo, ken xa ni, an ga kebe ko, c'est ça. Mais le problème, c'est que Soninkara, o ga ra ti woyi, an ga ko moxo kebe, an paga musal ha ɲartin. Mais il faut que soro ku purin ke da i na to a na obligation, tusiyo ɲa ni maxa yi. Genre, i ga n xawi, i debe n développement. Déjà, comme ça, charge ni ku be nan ken giri ko. I ga ra debe ke développement, école wala fotana, ni sumana, in golle ngo bondina déjà. Parce que école ke, i ga ra xarabi gir fotu, wala i ga ra, an ga na, xa ga ra hôpital ni tagma, soron kunguro i ga goɲan hôpital ni kunoxo. Donc, li ke kera i bakan kamma, ser a xibe ga n ke maxa kar, wala an ga xini ngo boɲan, fonti maxa, a ɲani charge ni ŋutu. Xa ga ra emploi lo xa jamane ke. Ni sumana ku nga xini me xa giri golle kit. Donc, ken xay li ke bak sere kama. Donc, ça aussi, Soninkara, il faut que na ken xato, c'est obligation ya. Oui. Après, serbe kayit ganta maxa ngant goɲa, on va dire, ken obligation ta kama. An ŋoti obligation ɲani, obligation fait. Pourquoi ngeti obligation fait? C'est que malheureusement, on est au bogu dingirani beni, o jamanu ku, parce que o fatengen politique, parce que ça tend vers la politique. Oui, c'est sûr. O jamanu ku misiki. Parce que an ga na fay, fofo ken l'école nkaɲa. Fankaɲa foni. Oui. Fankaɲa wutu. Parce que association suntitini nanti an wakilen nantiti, an ɲani école nkan tagana, xa debe, wala an ɲan xawa école xaramoxoni ŋutu en charge, a na ɲi xa jamane ɲagen xa maxa xa i ga ti nanti une république. Donc l'école, elle est républicaine. Donc santé, pareil. Maintenant, ngir ke ɲa konanda nget nanti association, on ne fait que participer. C'est vrai. Participer, ça veut dire quoi? Ça veut dire que n ga na daga njewo, ndi ɲi école nkan ŋo njewo. Fanka li di école ntaga, i di classe ni, i di ka table ni ley, i daga. Xasu si, au bout de 6 mois, table nun xose, le temps ki kungarini, parce que on a, par exemple, état ŋa ce ini évaluation de ber tous les 2 ans ya. Donc, 6 mois bana, classe go table nin ke, n xose. Donc, i ga na ti nanti na, une année et demie dugu. Donc, ça veut dire que peut-être le munu ku taxu ɲiɲe ɲa. C'est ça. O ku association, o xa ga na ro ga na ke ŋoro na ti, bon, ça nous coûte rien, que classe be table ni manque, o ni timmandi. Ça veut dire participer. Ok. Mais on ne peut pas prendre. Ouais, c'est Parce que association su, a lanti ti na wakile na nga ti nanti ti an ŋu charge gon wutu kubeni charge be ga jama. Parce que État ressort. Parce que État ɲa n fungu sere su xalisi. État nge roxo, roxo. État ɲa n fungu sere su xalisi. I ga na dunŋe su. I ga na dunŋe. Donc voilà, ça veut dire que nanti ti, o ku waca, o gidimaxanko, il faut gebe deberini. O di debu wori, gidimaxanko ɲumandi école ni taga. Ça, c'est un grand pas. Vraiment. Donc, c'est à encourager. Mais il faut qu'on a faamu xa nanti ti o golle fe, mais o giri deberi o tina nanti ti, c'est-à-dire o nan xawti jerinto ɲanoy, parce que o katta deberini. Exactement. An ga na daga dans des contrées ici en France, tu ne vas jamais voir une ville, i ga ti nanti ti citoyen ɲa n cotiser mais na xa giri école taga, an tudu. Non, non. Pourtant, xalisi ŋi maxa. Pourtant, o kuy muni yara, o galɲangana yara, o di sunu xalisini ku kiti yara. Donc, i kundu faamu nanti jama ɲa n xaw sikki da batte. C'est-à-dire, État ɲa n xaw sikki da batte. Mais participer en développement, a wure ni ke ɲa, c'est-à-dire, il faut qu'on a ke ɲa faamu nanti association lanta su deberini, mais association participer bana. Participer, je vois. Voilà. Je vois, Tongo, merci beaucoup. On daga. Wa Keita nga mulu ngaro noxo be, sasa gidimaxanko n torun tampi, i sikka, i konu, association fono be ga do Azir sama. Est-ce que awa maxa ɲa ge lenki Azir président? Nanti haxa kiye yogu wutu, ma xa kota yogu wutu xaso noxo, ma hana xaso yogu wutu sine noxo, hana kota wutu ken xaso noxo sine su haga tel ke ɲaxan deberi. Gidimaxa. Haga na ɲi telle, haga lettre ni xayini debe su, hado dema, o fay telle ke fi hayba, ke deb fulane, o nda jofeno, o da haqqe be na daga o na golli debe ke da. Ke ŋa ne ya ŋa hamaxa, tatmang ni soninko ku faamu. Ndi faamu. Angere ke bo ko yere, Agir tu golle ŋa na kundu. Agir ga golle ŋa na moxo be, o ku giri ke be wuto slogan ŋen ke golle ɲi mandu kono. An ga na teŋe debe, an ga mulla an ga tina na debe ndema. O na exemple ŋutu parce que pour qu'on a soro kana, o na katme faamu siri exemple ni ko ani. O gire o tele Wompu, o tele école kanta go Wompu. On est parti avec 20 000 euros, je donne un exemple. On ti jofen kat Wompu kon xa do gat nanti, o tele Wompu, o tele ke deber donc xar xalisi ni mbagandi o na ɲaxa ndeber parce que o rini xa développe, non. Non. Wompu. Non. Ken ti jamaane den kane. Wompu ken doro wadi. Anti jamaane den kane, c'est pas possible. Allah anti tini, an ŋu tele kati jama debe, an ŋu tele parce que an tele projet ɲa koni danga, an niya ɲa koni danga, an na ti danga, nanti ti non, xar ke debere, xar ko debere kato, o na ɲa dumu, non. An ga na ɲi parce que hari, an ga na développement fay partout dans le monde. I ga tin keb dang les pourparlers, i ga na ɲa men, serent mat ne men. O ga discussion be debere no naxa. Serent mat ne men, a ga na acté yani. C'est-à-dire, i ga kebe da, a ga na acté, c'est-à-dire, a ga na xoto men na dossier ne, dossier signé, c'est fini. Ken di man soro nga mat nanti ti, a, ke date fulane, ke golle nan xaw ɲaana ke noxu fulane. Donc, golle ga na ɲaana ke noxu fulane ke ta. Ku be nga tele, kon tele, membre de l'association ko an tele, i ga tele, i ga na tele déjà debe mate, parce que an lan tele debe, i ga mate déjà nanti xawrin, xarin ke golle, xarin ke, xarin ke. Tout est déjà dit en avance. Voilà. As ko ni déjà avant ka xagarin. Xa kulin formalité ni bana debere. Xa gere fo, parce que lef ke ɲa ko nan nanti ti kutte ke su deberi pourparlers ni ko no, c'est-à-dire xa ga ɲi me wala, o ku do Wompu maire nga ɲi me wala, o do Wompu maire nga discuter no, o guri nanti golle ke ɲan kunda, ɲan kunda, ɲan kunda, gemme ke a, association, o kunu ke xalis fulana bagan, o xan ke xalis fulana bagan, tout est acté, tout est signé. Kota Wompu maire ɲi manti Wompu konda, association fulane wurini, i ga rini ke première pierre nta wondi. Dumu be geni Abdel. Fo o tona hun développement de, o na maxa fo bonondi me dang. Dumu higo, dumu kenan xaw ɲaana, na maxa ɲa fo bononde ɲa. Nke Bouba Keita bana ganani. Yelli ga na ti nanti ti o nan ta xo na 2 heures de temps ɲa dono, parce que 2 heures de temps, ils vont une 100 000 ouguiya bonondi, tina o na ɲa 30 minutes. Pourquoi na 20 000 ouguiya bana bonondi? Ke maintenant, 100 000 ouguiya, 80 000 ouguiya ke, i na kello kesi, i na gollu tana ndeberte. O xiyartu. Donc, dumu, yello ga na ti nanti o na dumu ɲa deberi. O ndaga dumu ndeberi. O ga na ti nanti o na dumu yere, o ga na ti nanti o na dumu ɲa deberi. Agir pour le développement du Guidimaxa. O na soirée culturelle ndeberi. Ouais. O na journée culturelle ndeberi. Kenke o woti nanti o deberti dumu ɲa xanne maxa. Sorsu gen Guidimaxa nke an nari. Xana te nanti ti journée culturelle ŋudu o na ɲaxa ndeberi, o ga na dukta, o dukta. Mais o ranta golle ndo ɲaxa ndeberi ndo, mais ça ne passe pas. Bane. Voilà. Ok. Comme ya nger ko moxo be an ci fo kono xo nanti a ni corona ke andi projet gebe sigindi xa maxa yi. Peut-être fumbe ga xo xo da kete walli fotana. Donc, corona ke wati mismani ger salni kuwin. C'est un peu facile. Est-ce que, enfin, fo xa maxa yi en cours xa ga fumbe de ben, association ke ya na ɲa jike ɲan ke? Effectivement. Effectivement, parce que là, au moment où je vous parle, fini fila no maxa en cours qui sont vraiment palpables, o ga ti nanti ti o ra kunkunde berni, c'est-à-dire par rapport aux moyens qu'on a. C'est-à-dire xoda ke, a do a ga na dubta xodo ga enchaîner ti journée culturelle gidi maxa. Parce que journée culturelle ke mana ɲaana. O gir agir ki ɲa gidi maxa kon ko fo ɲa keta. A journée culturelle o gir ɲa, parce que hanga tournoi ke fa, tournoi ke toxon tournoi di gidi maxa. C'est pas tournoi de Agir wala tournoi de X, mais gidi maxa. Donc a ga na ɲa gidi maxa tournoi. Gidi maxa tournoi xa ga na a mene ga na ɲaana culture, a na xaw ɲaana gidi maxa culture ɲa. Donc gidi maxa culture ngoni kebe, parce que o tona gidi maxan ko de la même manière ko a soro ko kapme football ke côté, parce que soro su fe a ga football mulla. Donc ku ben xa gan football mulla, o ye xana taqe kita culture ke noqu, o di xana meñi, o na discuter, i xana mat Agir gollu, ke du a sunu ndo mane, football ke do culture ke sundo mane, xana mat Agir gen kebe, xana fitu Agir da, xana tu nanti ti Agir an ga dere, an ga jiran, amma a dere an ga jiran. Parce que Agir gen gidi maxan kan ko fo ɲa gen keta, c'est pas parce que nanti an ga na adhérer obligatoirement fo ngena Agir, non. Ça veut dire qu'en place ɲanta mara amra wuta fina. Donc jikke ngoya lawrin yogo du association no ana créé dans 6 mois après. Soro na adhérer, yogo na dugu une année, yogo na dugu, voilà, des années, ça dépend. Chacun, angir famu moxo be, chacun angir prêt dimma be angari. Voilà. Agir pour le développement de Guinée Maxa. Est-ce que Bouba, awa hama nanti kota, par exemple, handa projet yo kita, had vote ndebere yere, ha dunge debe lomun dunge yere, ma debe lomun yogoni, hadi me game xala i dunge, nanti hande projet ke deberi debe. Mais hade debe ke debe dunko kuma dunge haga projet ke deberi no. Est-ce que obligation haka ma haga debe dunko ko forcer na haga projet ke ɲanno, ma hani ni projet ke yillandi ni mendu? Ken ti ɲaana. Haga kisene me sibo. An ti ɲaana. Pourquoi nge ta an ti ɲaana? Parce que ngir ko nanda Agir, nge ta nda Agir ga golñangana moxo be. Orantel debe su. Debe ɲimman ko ngam mate, c'est pas possible. Yere, a do kara. Ça, c'est obligatoire. Parce que fu be geni, o kuntirini kat debe o ga ti nanti ti xat, o ri kat xa, o an katta deber, non. O do xa an deber ndome. Agir ni ke ɲa, parce qu'en fait, Agir problème, c'est pas une assistance. Assistance fait. On est là à s'entraider pour qu'on a katta haju go kita. Donc, o gana, o do debu ngana, o do debe be gana golle be wutu dome yere. A soro nga yere. Ça veut dire que nanti ti debe ke soro i lemunu be ni ga yere. I yani i debu matandini, serebe i gan xaw matandini dono. Ken ko le maire, ken ko debu gume, ken ko, c'est-à-dire i mugri wutu sorsu geni, debe xirsu, debe, i debe xorsi, i ga sikidi yimu développement batte. Kun xanan xaw contacter na. A nanti te o lemunu be ni ga xakara dono France, ir ke a ko, o do, it xar ke a ko, xar ke a ko. O do maire nxa yimme nan xaw me wala, o do gana kat me wala face à face, ta mieux o gana kat me wala, mais o mogi réunion de ber par écran interposé, i ga ti kebla Zoom wala fotana. O dana fam, il faut ka xana projet, parce que projet ke ranti ɲaana maire ɲimme falle. Parce que maire ɲimme ni debe ni premier responsable. C'est-à-dire, a yimme an tu a haju ngeni kebe déjà. A yan tu golle ke gan xaw ɲaana moxo be. Maintenant, yella gana ɲa maire be, techniquement, il est limité. O kunan xaw ɲaana, o na dema. A na ti nke haju ni kiya, o na ti a kati ɲaana kundu, a kati ɲaana kundu. Mosu gana me famu. Donc, ken ŋure ne, o gana gir kota be, o gana tele, a kama lanti nanti ti ntaxa keta, parce que a yimme wota, a yimme an deber déjà. A yimme an deber, a yimme an projet ke yimme deber. Donc, an gana mu soro nga ti nanti ti, an daga doke wala ɲa kundu, c'est parce que ga matanga. Mais xayi mo gir deber dome, donc, je ne vois pas qu'il y aurait une erreur là-dessus. Depuis dimanche, Bouba ar foko. Ar foko, si, si, nke Bouba war xasa. Donc, en fait, comme xa kunga xa projet ke be, machallah, est-ce que andi, comme soro be ni ga xo xirsu, girma xirsu, c'est-à-dire, soro be ni ga goɲanga, comment dire, feni ku soro xoro ngel politique wala fotan, ambassade ni be ni ga yere, est-ce que xirsu nger wala kar, i kifi xayi ga xa deman? Effectivement. Directeur ɲaana n jabu Bouba lenko. Non, non, Bouba. Amulle mere, hein? Amulle mere lenki, hein? Non, non, c'est bien. Parce que ku question en fait, ku auditeur ni be go terinkani, i na famille kita. Ouais. Parce que an ŋa mugu na réponse ni do, réponse ni question ɲa maxa. Donc, ça, c'est une très bonne question. Effectivement, an ŋa ti o gana ti nanti ti, Agir pour le développement, Agir pour le développement du Guidimakha. Mais o ti Guidimakha su wa men. Ken. A sir, a xirse, a lemine, a tuwana, a tuwambeli, yigo, yaxare. On ti soro su toxo. Seulement, il y a une seule chose, que l'association n'est pas politique. Anti télé politique kille, anti kapesere ti politique, mais soro su geni, Guidimakha nke ɲa, an association ɲani, et nous, on te contacte. On te contacte pas parce que nanti tu es en cadre, on te contacte parce que tu es en Guidimakha nke fina. Exact. Maintenant, en statut de cadre, ke a ɲa noro à notre disposition. Pour que Guidimakha nanda kan. Parce que a xa aniyan ni ke ɲa wo. Le cadre de Guidimakha, a xa aniyan ni mani Guidimakha nanda kan. Nanda kan, oui. Donc, o ku gano kitten kina, a xa gano kitte, a kitten kino. O ku kat fo de bera, a xa kat fo de ber. Donc, o gana kun kef me, o na fo de ber. Ça veut dire que nanti ti effectivement, On a parlé. O ga sere su tu nanti Gidimaxa, a soninke, a fulle, a suraqe. O ga n katta contacter, en tout cas, nke personnellement, contacter be ga n da ku be naxa. I ma te. Contacter, ok. O di ma tani. Et en plus, o di lettre de partenariat ni deberi. Parce que an ga na mugu nanti ti an golle ŋa do sere mbatti fo kana ɲa partenariat ɲa. Oui. Donc, toutes les communes de Gidimaxa, o di lettre ni deberi. Ku lettre ni personnellement, donc on duka délégation ŋa na daga Mauritanie, sine be, a na dagi su wori, a na lettre ke ro maire kite, maire na signé, an ke na signé, ça veut dire que nanti xumbeno ga na ɲi rini golle be deberi, déjà on est partenaire. On a nkili ato nati bon, a niante ŋo, en tout cas, xa ressortissant be ga yere, i ti nanti ke golle xoto yo xa maxa dono. Donc, an da famu mendu. Lui nous donne des pistes, o da na fayo gara golle ke acté moxo be, on a acté dome, et puis il est au courant. Donc, on a relenkini parce que a wo maxa, a niya ŋo maxa yimme ga, o ga bureau ndeberi Nouakchott do Gidimaxa, Selbabi. Ça veut dire que nanti ti, o ku har, o ku ben ga yere, xalisi bonende na maxa gobo yimme ga, nke ga tel golle be deberi Gidimaxa, Abdel Faye Nouakchott a ra wa deberini. Donc, pourquoi nke ga déplacer? Na Abdel a xilita, Abdel wo golle mu, parce que Abdel i mo réunion noxo, a wo golle mu, a wo ti nanti golle nga deberini moxo be. A wo ti agir objectif, agir ça des principes ni ngeni kebe. Que Bouba Keita i ga na 100 000 ouguiya kini an ŋa, an ga na daga facture ndeberi de 45 000 ouguiya, il faut qu'an do facture na ɲaana li, pour qu'on puisse rendre compte à nos adhérents. Exactement. Donc ça veut dire que an agir principe ni ɲa deberini ta, donc ça veut dire sere su ra wa deberini. Donc, on relenkini na ya dono, a na daga do maire na deberi, na golle ndeberi, ga na dukite golle ndeberi, ban su na signé nanti ti golle ndeberi ti moxo a ɲeme, et on a kayiti ndi to ni deberi, assemblée générale o ni présenté adhérents ni. Est-ce que ken ŋa ca lettre nko degin deninde? Isime maxa Soninkara, ku be ga Azir noxo, sere gula bak volontairement, a yi mini biyen kutu, ti Gidimaxa xeeri. A na daga a na lettre nko taxandi, a na yille katirno, a do détail na yille katowa. Isime maxa ke la kitene. Ken ɲimme, ken ɲimmane wo, ken ɲan, Ken ɲan demande. Ken ɲan demande wo. C'est-à-dire association ke an ga na fay, o ku ben su ga noxo. Nke ni volontaire ɲa. Nke be ken association président bénévole ɲa ni. An ken bénévole ɲa. Tana ni bénévole ɲa. Donc, si o ga na famu nanti ti, par exemple, lettre ndeberi. Adhérent yigo ti, a Bouba Keita, ndumu nanti xa lettre ndeberi. Lettre ni ku tengene, par exemple, maire ni ɲa. Nke wutel Gidimaxa lawa deberini. Agir, il est membre d'Agir. Mais a di golle ɲa deberi. A di golle ɲa deberi, et surtout, on mamana, on a tiga, parce que tout simplement, c'est ça qu'on cherche. Parce que association fait, association ti bureau mbana maxa, parce que xa ga na fa bureau mbana ti golle ɲa ŋa. Bureau, on a wutar jamanu ɲimme. Jamane nti président do ministre ni maxa men. Jamane ni opérateur économique ni ɲa maxa, jamane ni citoyen ni ɲa maxa. Parce que yan jamane sigindi. Kuturi di sugandi a ta nanti ti, ok, o ra xa wutu nanti ti, xa na o diriger pour que décision yugo ga na wutini, kebe ga tengene o nafa, xa na o demate. C'est tout. Donc, o xa ni association Agir noxo ti ken ɲa. Yugo fa Agir wacce, la par exemple, kin nan, yugo ɲa Agir noxo. Anta kapo bureau ke. Mais yeri tourno a ɲimme ɲi do na gir golle be de. Yo, ndor, ndor, ndor. A ŋoti, o ranta kono. Talla ga na tuga baraji. Voilà. Ke yani waxti ni, waxti ɲa, waxti falle fit waxti. Tan fogu be mi toxo depuis. On dag masala ngun noxo. Parce que Azir, o ga na ti Bouba na ko, len konto dugutana, parce que association na sembe nge be yani. Oui. Parce que Gidimaxa so a fona, an Gidimaxa lomunun xirse yere, Allah ni kinai. Bouba Keita, association Azir pour le développement de Gidimaxa. Est-ce que yaxaru wa noxo? Yaxar duroxotonto wa noxo. Yaxar, parce que an ga na fay Agir, o giri organigramme ke deberi moxo be, obligatoirement poste ko na, i nan xaw ɲaana, obligatoirement yaxaru ɲa danŋa. Pourquoi? Parce que pour qu'on a parité ndeberi. Parce que an ga na vice-président ŋutu noxo su, on a, an ga na président ŋutu noxo su, on a vice-présidente, on a ɲa vice-présidente. O ga na secrétaire ŋutu noxo be, secrétaire adjoint, on a ɲa yaxare. Ainsi de suite. Donc, poste ni ku su doublant to ŋa na ɲi ma, wala ga na ɲa présidente, adjoint na ɲa yugo. Ke sunu mane pour qu'on a carte parité ndeberini association ke no. Yaxaru ŋa noxo. Machallah. Law yogo ni site nan danŋa, Jeba wo maxa Jeba, Jeba Sadio. Jeba Sadio. Ki da foron ko ngeni, Joxadu. A geni présidente de la commission culture. Yaxare ŋo maxa nkadi gatna danŋa Maimouna Coulibaly. O xeer, ken ngira ɲaxare. A geni chef de projet santé. Donc, yaxaru ŋo maxa, o vice-présidente, malheureusement, elle a démissionné récemment. Ouais. Donc, ça veut dire que nanti ti yaxaru ŋo. Et il y a même d'autres, i ga poste tana noxo bureau ke noxo. I ga kun poste. Xara in ke xa wut parce que man Mauritanie ya, donc. Bon, ça dépend. Candidat posé, Sénégalaise ni, attention, ko Mauritanie. Yo, voilà, o da ŋut, o da ŋut. On a warno, o da ŋut. Donc. Bienvenue. O tini bienvenue parce que an ŋa ti association ni, debe lemunu ɲa do sympathisant ni, parce que ce qu'on appelle les sympathisants. An ke ɲa sympathisant ni mane, an ni, an ŋa wala tubabu go duwa ca, an na ɲi dambe do xil tubabu yeren ke ɲa ni, mais a ga sikki do xa association moxo be, an na ɲi har debe lemunu. Voilà, an na ɲi har debe ɲime lemunu sikki ti kundu. Donc, i tini kundu an sympathisant ni ɲa, Kun ga xeeri murun xa danŋa, mais on dit bienvenue à ces gens-là. Donc association ni debe lemunu do debe kube fet debe ɲimerenŋu. O du kunsu. Ok. Buba, men diga legerun tona maxa katti an terinkandano, a dan xannano. Lenki o ga Dambe FM, duna su go terinkana. O wot nanti émission ke guna har ɲa 10 minutes, o terinkandana ngebe ɲani. O nda giri yere xadi, o tirindana ngebe ɲani. O nda jofe xadi tini an manke ke, an konti ke. Parce que tanto maxti kensu, wala nta su tirindi nanga surta na su jabowa. A saxante. Diga legor be ga maxa tan xannano. Diga legor tana fe Abdel. Kebe gi maxanta, on golli. On golli parce que ndalla ko ndo hari xirsi ko ni tawo ko kense dimina ɲani. Dimina ngi nga pourquoi? Parce que ngana gidi maxa fay, ngana fay potentialité ni be go maxa, o maxa ɲana ke sirexe. Ken do manne, on golli. Gollen xan manne, certes, o gana golle ŋutu, sere be gara wona kiney, o suna ɲa falle. Mais wona deber tongon kamma. Wona deber transparence kamma. Pourquoi? Parce que a bana legerni. Parce que golle su xotiye nga noxo, o tella katkane, au départ c'est joli, c'est, voilà, a fran fre ɲani, mais après, a gana daga wona korme fa, wona tokme katta, et puis kofo na ke, alors que kofo xa gana deberi, a kofo mana ni manne, xana deberi, génération na wutu, génération na wutu, génération na wutu, ana ɲi xa kunga ca, peut-être qu'un jour i na tandanga ndeysan, Buba Keita nan ke kofo siginde, inta xa duna. Par exemple, Jawaranko association, 50 ans. Mais voilà. Là, si même 52 ans, tu vois. Ah bon? Et donc voilà, tu vois, bravo. Ça veut dire que tongo ɲandi, 50 ans, tongo ɲandi sigini, ça veut dire que nanti i sigini tonto a kamma, i ga tu nanti génération ben sugari, i gara wutu ban sun jofandi no quoi. Par exemple, APS. APS. 41 ans, 42 ans. Voilà. Ça veut dire que nanti i jofandi no quoi, ser suganari, xa xan wutu, xana adapté en fonction de xa ga contexte be no, xa ga environnement be no, ainsi de suite. Parce que ngana fay kungore, i ga kofo ke sigindini. Ado lenki, i la dan kuntubana. Tani kuntubana. Ça veut dire que o xa wacha d'ici 30 ans, c'est-à-dire intrini bano. Donc, mais o gana kisu deber tongon kamma, ça veut dire que nanti on va avancer dans la sérénité et surtout dans l'assurance. Donc, on ngirme xonni. Nafante. Mais, nafante, mais on sigi garanton kane. Parce que garante ngana kef xaya, xa gama kata a sigindin su, arin xa sanke. Donc, xa gana sanke xa su a pertini ken. Kenen Soninkara bonon sax muye ken, parce que Allah sere nga daga garen ko nganda anga fay ti yaxire ya. Ke noxu. Mais anna sax mu Allah gan sefen. Ke noxu tirni laman ne maxa. Ba, a gana linganda ni jabi, a gam linganda on dange. Parce que an gana ti garanto. Oui, on xaw garanto ngalla parce que Azir pour le développement abo gare noxo ɲa. O gani bire ke ben tumulo na ko fo ke toxo ɲim ko. O gani bire ke be noxo, o wot nan tant legerni. O gana taxu layidun be nda wuti. Ku layidun bane sum dem teddi ti moxo. Et puis kun layidun wuti waxati sere su gani kun waxatini xirsaxu, kun su démissionner sasa. I tu nanto tongontono. Mais harsa soron finin ke da ken kana, do ken kofo bate nanti o seg WhatsApp ni kam Facebook ni tu na ko nanti haga ha xalisin lon kofo kebe, haga ha 5 euros mbaga nen xasos, ma haga ha 10 euros nda ha 100 euros lon noxo be tongontono. Association fe i ga kofo demana. Ku entreprise ɲani i gi jibon demana. Malenga gar ni ɲa i gedi a société toxoni mbagani nanti ke société fulani ke du sonu ke a deberon ke a deberon. Oto daro gani kebe kono sorona du cross ke. Sasa kun garanto. An fin kun garanto garen bangandini nan toxo Azir pour le développement n xirsaxu man kude baki keta. Non. An ŋoti Abdel, har ganni nke me ɲa har sefen tu kun garanto. An ga tin kebe da kun garanto. Yo, yo. Ganni nke gen sefen kebe. C'est que ɲi kofo ɲa. Kofo ke gemte, a gemi terkilu be kam, terkilu gemme xura. Ngeɲi ndigi discuter ken kam, o gemme famu, ngubo, mais an ga ni tirindi. An ɲi kofo ɲa, i ga nan tirindi, man nan bagandi kofo, an ko na kebe gran bagandi kofo. Parce que an ga kofo be kono a ci, nkem dam har sefini i gollu ɲumo kamma ga. Nanti ti i ke golle min kede be. Mais sefi an ke gani organisation, comme xa ga Agir yimman ka xo lenki kota kan ke Abdel gana bugu Agir an gana nanti ti Agir ga gollu be de berni im labe im xura. Que tu as le temps, an ga bogu, i gana tirindi, tu as le droit de le dire. Nanti ti an bogu ti ke, an bogu ti ke, an bogu ti ke. Mais ken noxo. Rax buxonto ɲogon kite, in man kono. N fa ke ɲa kono nan. In man kono. An bo kofo no, an kofo sigindi. Man an ga ken kofo toxo mono. Mu kofo sigindi d'ailleurs. Ouais. Ba d'ailleurs mu kofo sigindi parce que la preuve, nga baka ken kofo noxo. 2 ans après ani, fe gi sigi. Agir gi sigi. Alla wotu nanti ti yelli ngan mulu na kofo ɲa sigini. Soro yuguni wimu bogu dans des émissions, o gere émission ni deberi gi bogu, i ke ti nanti ti o gen kofo, ken kofo noxo, soro ngeri kati, i ke ti Bouba Keita. On mulla ɲana na kofo ndeberi, o na suke da mbatte, parce que ke kofo, o giri wori mala debe ɲa, debe bani, debe lemme yugo a na mulli, i ga manipuler, on tu mulla. Nti da non, nti tant que a ga marché ne, o na deberi, tant que kofo ke ra ga tel kan, o na deberi. A gana ɲi fedi yugo ya kan, o na se, o na redressandi. Nke sere be geni nga tel nti kane mulla. Je suis plus efficace que derrière. Si, si. Soro su ga ken tu, an ga na nke ro falle yani, har ke présence ntu mulla. Soro ɲan ke fi ke ti nanti na ɲa président. Donc, duna su ga na ke fi ke na kula de la ɲimme. An ga na dubo ken kula de wuran. Voilà. Donc, ça veut dire que nanti ti, nke mu kofo deberi ti nanti ti, ke kofo ma deberi yimme ga. Parce que soro go yu ken kono kofo, nke kofo, gida ma an ko lemu ɲanto. Donc, an ga na ti Bouba Keita kofo, ne xante ɲan kutu. On est combien de, o ga kofo de, on était 16 villages. 16 villages lemunu ɲanta xo i ke kofo ndeberi dome. An ga na ti Bouba Keita kofo, a me ne xew 16 personnes kusu. Ouais. Donc ça veut dire 16 personnes an taxu, i gi décider, Alla xo sa ɲa yimme, i di ɲa wututa, i di yimmanka, an ɲi kati ɲana président. Donc ken di ma wala certain bebe ɲi katirina na ɲa kafo, DP, pardon. Tongenga. Parce que, DP, excuse-moi. Tongenga, tongenga. Parce que le nom bébé, a ɲi le ni. Donc voilà, DP rawrini, a na ti i na wutu i na ɲa présidente. Mais c'est soro ɲa décider, an ɲi même duro président. Soro ɲa na ŋuti gira alle. Mais i da le terkilu ɲa kam. Donc on mulla, a no jofandi no quoi. Donc on maxa a wutu ti ken côté nanti ti, mais droit ŋu ser su maxa har agir be ga tele waca. An na critiquer parce que an ga na famu nanti ti fini ti tele. Yello réponse ni go maxa ni kinan réponse ganto maxa, on attend, on a réponse to maxa par rapport à an digamu. Ko fo xaran ken gantan critiquer. C'est pas possible. Et c'est pas possible. Il faut qu'on a ken ŋutu do duba tenya. Ken ŋa, il faut que soro kusuna ken ɲa famu. Hadamare me ɲimme o fare ɲan sallallahu alaihi wasallam, Alla xannana. Soro ndi critiquer. Sigalo ku? Nan tirni digan bane, est-ce que an ɲaxali nanti sasa an do noxu kita, waxti su, an xana, an ma kombe, ndon tege yaxare depuis dimanche, o Dambe FM, parce que o haju ŋa masalanŋe waxti su, o kuxonu haju ŋa masalanŋe waxti su, parce que a masalanŋe tono ŋoy, a fage tanke ɲim dofondo danga, parce que question ni sege ani nke maxere. Question ku sege bane ano sefa kam. Bane ku ŋa ti nanti Soninkara su mun na fankiti, mais question ku ɲer fayere, man tirni bane su ŋi si mane depuis a xo digamu ku noxo, hara gem question safa, a tirni gebe kito digamu ku noxo, parce que a tirni ko a di su be ko safa ku noxo ɲa. Donc ça veut dire que an safa ku mun na fani ŋa. Est-ce que a ɲaxali ti nanti ŋi Dambe FM ndo DP, an xa gilarin ke, an gilarin na moxo ku waxati su ga linganda, an genen xir hangana har vendredi ɲantin ya ya na ngiriya. An na l'émission kino. Ewa, an ŋa si déjà, Abdel, on a continue, alhamdulillah rabbil alamin. Lenki, o gana noxuni kita comme Dambe FM ni, i ga parole kini soro, auditeur ni. I ga parole kini hadamare. Ça c'est un développement. Parce que an ga, o ga ke développement su be su kono wati. C'est-à-dire, a jonga den su fayera men. A gir sefe ɲa, yo. Ay su fayera parce que digamu ŋo maxa o ga terinkandini, o ga terinkandini axini su, i ga kat ɲa duna lolo, i go terinkan en temps réel, développement fo sobe fa ke. Ganni ŋa cangana fa, ku ga ke me ɲi du waca. O ɲo information dangini ni tumen lettre ni. Har téléphone ni, ganni lettre ni ɲaɲi. Amma na kara sinan muku. Voilà. Ouais. Donc, waca, an ga na noxu kita, an ga na radio kita, i ga ti kubenda Dambe FM, i ga parole kini soro, gidima xanka lumnu, i ga parole kini Soninka lumnu, nanti na li so, i nan sefe Soninke, digamu be ga Soninka, Soninkara den kane. Mais o kat mane training de plus que ça, feto ga tin xa danga, Alla na wuyu do yonki saxa kin xaya, xa ga golle be kamma, Alla ga na den kane. Amin, Allah, amin. Mais c'est tout ce qu'on peut dire. Yo men gongonde na ma kati ya ya. Kati nke. Katanke, gongonde be gi maxa, c'est que hadamare me an ga na golle sutu, an ga na golle sutu, a debertan sobe. Ok. A debertan sobe, soro lantan, soro surantan xanna, soro su xarantan xonni. Mais, kube ga na xan, soro fili ga na xan tonga kamma. C'est que xa ga na daga, xa ga na jofe niveau, xa ga na jofe. Ma kuben su baranga, gare kamma. Irina i ga ti nanti ti tongo ɲi ya maxa o ndaga. C'est ça, tongo ɲi. Sorondu ken koni ke dang. Bien sûr, ouais. Sorondu ke ko i di i tinda nanti ti nukunda parce que je suis trop direct. Direct ke xawre no manne, c'est pour que nam tongo ko ŋiye ke yani. Mais ser gebe girin famu waca, kunya li gir yampe muri maxa get nanti ti o ma simu nanta nukunda, jaxa or sa, or tu nanti gima xanna no gore ɲanan, or tu nanta nukunda, nukunda. Mais har bisa, har bisa na fo ke fey, parce que an dori ku soro beni giri, certainement an xawuni ga finiti nanti nukunda, mais an ken continue, an ga ra o kebe de ba deberi. An ken ga ra kebe de ba deberi. Fofo ganti fo a bonondi nanga sire ngena deberi. Inchallah. Nke slogan ni kenya, c'est-à-dire hadamare me fofo a ga fo sire, ke i ga tanda quelque chose de positif. A ganti fo tornang a deberi. Antu fofo toron. Fo buren banan fo toron. Fo siren kento fofo i ma toron. Allah fon koni ndanga. On a profité parce que waxati yogo ɲi gollini radio ka yogo, a sangonten Soninkara sere su. O ri o wore me, wale me ke noxo ndan tirindi, andi sefe, andi digame muro quoi. Nan ton sef dome, i bar digamen kinno. Ken ŋa noxo sira xoore xibare ke. Sasa, ari, ali sef gidi maxa kompo xooren kamma. Fofo ga maxa n détail ni kinno. Est-ce que nange do sasa naxa? Har se digame ke finna maxa, ma karam maxa. Non, Abdel, ke dangi ken. O xeertu. Ken digame mungu do ken ŋa dalla. O xeertu. Parce que pourquoi nge tanda mungu do ken ŋa? Abdel, o ranti tin nanti ti o taxo, o tini o fini ŋa kesen. Sira xoore xibare ke. Problème fe men. Profil ɲa ɲi tuta, a ga soron kana, a ga soron xaj fini. Alla di ɲa ɲa ta ngir découvrir sere be keni. A ɲi kat ɲana DP, a ɲi kat ɲana Monsieur Gakou, a ɲi kat ɲana sertana. Ouais. Donc, sere yani, o di site ɲa, groupe ɲani, page Facebook ɲani. Aw soron kana, o di tu sere be keni. O di faren xa ka mota da ŋana, ana wara ga kebe kamma, c'est tout. A ɲi me mene. Fotana nta falle, maintenant, kutte ke ku ben geni bakka, i ga ti nanti ti ɲana, i ga ti nanti bakka fotana. Se fofo fe gare ɲanta, parce que i woti sere be geni, i woti nanti ti a ga kebe kamma, a ke ɲi me la personne, a ga mulana du justifier, c'est parce que a me ɲi, a me prêt a ga ken gare, wala a ga soro ko kayinde ŋalla, an ga mulana seren ka katan toxo, ana tu nanta ɲande ka. C'est tout. An na kata ɲi me toxo, mais an ga muxini, an na, an do seren soyin dome, an ŋu kana, an na ɲa kan. An ga saranon kana. Voilà, an ga saranon kana, an ɲani, an ga kara. Donc, ken moxon xote ɲani. Maintenant, ke be sugu passé a ken radio ka, i geri, après, i mu geri émission de beri, i geri ka, i geri digamu benu ko, nke débat i me fe, parce que i tinda nan to kana i mulana débat. On débat de berne mane, débat fe mene. Débat tanante mene, ak feti nanti ti, ndangit killu ɲa, mu bogo xangir garo tufang. Non. Ndi preuve ni ɲa de beri, et preuve ni ku ndi su de beri, ndi su détaillé par pièce par pièce, nant koyan nanta ɲani. Mbogu ndi langa. Voilà, nante ta a ɲani. Maintenant, nan sefe privé. Ntanda an ga na xabare ke war kundu, an ga na soro ko kende ŋara, o na xabare ke xempando naxa. Et la personne a voulu faire le malin, o jofe, maintenant, nde xayba soron surtout nanta yani, avec les preuves qui étaient là. Mais c'est tout, nan tel man ne ko. A ɲeme, digame ɲeme. Digame ɲeme mene. Voilà. Ke yani o xeer. Ke yani, merci beaucoup, Bouba Keita, waya maman, waya ntigan, vraiment, Soninkara su sogo lenki, Soninkara reme ga noxsanga, xa jamanen développement mulu. Ngi saman se sugeran teren ka su sonde men cogo. Ke ɲani wogatin ke émission danga, a toxon Haqqil Faraxe Baranya. Sere su woger soninke su invité ke radio. Ana ɲi o nate haqqile ŋa, haqqile bi Alla Soninkara den kane. Donc, sigira xaya ŋa, donc, ke ɲani wonti ne xisere ke émission. Donc, wanco fo ŋa su fami dabate, a su fo wana la ɲagana Alla na fo ke fey. Anga association ke mulu ga kiɲere xek be Alla ga na kiɲan dono, inchallah Rabbi. Alla ga na yaxarin filande kina, ga na yaxarin sikande kina, mana danga, woy samedi prochain, inchallah Rabbi. Buba, saro bu dagere a toxo dang minitini 2. Ah ouais. Minitini 2 toxo, o na ti merci Yaya Gakou, parce que kuru yere, a ɲi mana émission organisé ne, sere be ga linganda naxiri. Nke xa sere be ga linginda ya nanxiri, sere be ga nti linginda ntanxiri. Donc, kusu, ke suni dore ɲa. Alla sere yogo xilla an xibare, an xa na ɲa kanŋi ɲi manti sefero na an sefe. An ga na ta internet a ca. Fofo, an fofo torna. Xa an ga na ri yere a fon ken soro ni nke a fon soro sere tanni. A fon soro ɲimme. A fon soro na ɲimme an sara xunda, parce que kebe Alla ged kinanga, an ba lantu wutu. An ba ngena wutu su, ke ɲa guntan taxalle ma ɲan Firawuna, parce que hasidi taxen tanna. Alla gedi tuwaxun kinanga, an geda noxon xurana kam san taxali xini. Exemple, ken kot ndi nan xirindi le lango le xibaren konanda. An sowo tey. Parce que hadim remme, noto kolen me, ont korni. Noto habe Alla ged hanya xarangano. Na hato hatuwa ke sanxini. Kube gem xare ga ne fenta hatuwa xunu. Hara gana ɲa kayit rampilne bana. Les men dar sere bani kayit ngutani xayana. Wala daga siga an kan fola xaya daga an duguno. An xana ra nan 30 minutes, ma nan 40 minutes ke wutu. An na kayitin kude berda. Ana mager kura do jiye gu gaspi anda. Ar fo kinanga, am fo kinanga, an to kin kalant ken xobana. Donc, an do suturi, ana ɲa kaman bire ke im fagil kenya. Par exemple, an gana sere kayit rempli, ar carte séjour kita. Anda ken birandi, an fale biranda bate. Donc, tuwano, sere suma ko nexi tuwaxu ke. An gar fonu su kita taxandi. Mana ken su, a sundo kenya. An gar taxanu su, an goron xeeri kita, ɲim gan duro xeeri ke be taxandi. An sarano nandi l'école tima. An na tuwaxun kita, an na nafete, an na soro nafate. Jabu tana. An garanti nafa, an ganti ken tuwaxu, a ganti fo nafana, an ganti soro ku yimu nafana. Tuwaxu ken ma soro. Axa sarana ke sikka gati nanti ndi kere mexa den l'école tima. Parce que a gira den l'école, a dan den tan na tuwaxu ɲa kita, tuwaxu ke an na du nafa fina. An na du, an na fo nafa, an na soro xa, kuben suga du bata, do bata na nafa. Ko kan sara nan tumu lenki gati na leme ndang wo xerti. Wo xerti nti do xaranŋe bana batte men. Sobe. Wo xerti do sobe ɲa batte. Parce que soro fay kara lenki ga ti dang wo xerti mi inta har l'école killentu. Soro fay kara ga ti dang wo xerti finkinto ɲani. Soro fay kara ga ti dang wo xerti murgunto ɲani. Donc wo xerti aw kiten da su. Ke ɲan ngeri giri ngir digame ngeta nga fofo deberi na sire ngena deberi. Fo sirent bonno. Fo sirent fofo toron. Fo siren ken sire ɲanta. Fo bure mbanan fo toron. Anga tunant fofo anga deberi aga bure ngen soro maxa deberi, c'est tout. Ken. Voilà. Debe, men di terni legre wali, parce que moxorti. A moxorti, yo, nke xortinte yani. Ngisman geri njiga muncu ko Abdel Kamara. Bobo, duguta, Alla ganta lenki me xotoni. Ewa, amina rabbi. Inshallah. Lantron ke émission no nga baka soro soro ngant kun toxoni kono. Impossible. Grand frère Goudon Khoule Amérique. Nungu kuɲini, nga di sumpundi xatin su kuɲini. Ana ngajantu tongo. Ana an xiri wure do, ana tongon konanda. Ana yilan xila, ana xaniyen koya. Wallahi. Sumare. Mashallah. Tonto Ismail, lomunu fab. Kulibeli, Masasi. Ana ani are ɲugu fono nan xoringe. Xani ngut xo jota, ani ngut xore, mani ngut xo kismere. Kesu kitena angana ro xirsu noxo, angana ro kofo noxo. Fini fila na kun tongo no dumaxa. Doroye. Ado tongo. Angir sero ndoro doro anganta tongo kon an doroye ken sebtin maxa. A gana ro fono xa gem xawro na noxo axira na la xallen kon. Manno ku surondo ko fono noxo. Xirsu ɲanno. Angana kebe debere angam xawa deberni. I kunna fa lemina tina xirina ton tantoro. Angana fo deber xat fo sere gani ina xirina ngan encourage. Donc Alla gana sonun kura xirsu ku toxo beren lantis toxo nin kono ken sere ngebe yani. Donc mais Alla ɲa lenki o sudu me xanu. A sababu ngir mine gidma comp zéro. O du me ɲino ɲona me digan buru politique nkaro na masalo na fofo ko meda. Mo garno gidma comp xore ke a créé. O sudu me ɲino plus de 256 personnes. Ke masala ngana ngona gobo. Anga sefen no, anga xanna no gobo no. Yella nga fosire a konsu. Donc ono xanna no ko a fayi. To yaxo. Ono xonno laga. Amin. Parce que o gana me korosi ti jukun su, fo nta toxono. O su ban sigi jukun ya. Justement. Ona me naganti, nagan guma taxandinte kebe taxandi islami lomun sunaxa. O jofen nox be ga lingo da. Donc Alla ganta lenki me xotoni. Xangala idungu to do gona defang waxati yogo. Xagale finga dimmasu. Dimmasu fofo gena ga Soninkara den kane. Moi je suis prêt. Fofo gena o ga nantine ona Soninkara den kane, ona gidma xanko ɲa den kane, ona, c'est-à-dire duna fofo geni. Yo, yo, gidma ga de kane, gidma ga de kane, a xo a sugu da. Donc, kun voilà. Hando batte ɲa. Mais diga legre i maxa. Gajaga no. Diga legre i maxa. Nga mulna ken diga me ko. C'est surtout parce que omo keti ken noxo siri. C'est pourquoi on sigi do xaranŋe. C'est très important. On sigi do xaranŋe, pourquoi nget nan ton sigi do xaranŋe, gidma xa lenki kota ke. Source ga yera, anga jaman falle ɲa, anga jamane ɲimme noxo ɲa. Moyen ga maxa nga lemnen fere ɲa nan lemmen nan xara, fere ɲa lemmen nan xara. Exemple ŋuta ɲimme tan taxere keta, duna gu xoto a maxa moxombe, xaranŋe ki kille. Donc dis-toi que nanti dans 20 ans, que nanti te source ga ma xara taxentandan ke duna noxo. Taxentandan ke ti pas parce que warja ŋutu nafan warja ɲa. Joxu wanxi kenge taxantene, xan kayit rampilne kenge. An mugutan joxi wanxi kayit ɲana ma. Sutra surtout. Parce que xar exemple ŋutu Abdel lenki kota ke na exemple ŋutu, fait déclaration impôt ni. Déclaration impôt ni, ganni o ɲi deben papier ɲa. Maintenant, c'est par internet. Voilà, maintenant c'est par internet. Imagine toi, grand internet da. A xotona. A xotona. Donc c'est pour dire que nanti tona xaranŋe pas, xaranŋe naxasinte yan gidi maxa, mais on dur xotona xaranŋe. Ken ɲa question ngobu ngere. Omro xaranŋe noxo. Ona ken ɲa ma gidi maxa ko xore. Ay, ona xiliya, ona xiliya. Tatana, ou tatana, tatana, inchallah. Xana thème wutu tatana sir xaranŋe. Voilà, justement. On va parler que de xaranŋe, wala xana thème wutu. Xaranŋe ngere, soxe ngere, yitte loriye ngere, ngot nanti kusuna domaine ɲa. Kusu. Donc, hademre ma xu ɲim tange. Inchallah. Ado na du développer, hademre ɲim na du développer. Donc, qu'est-ce que ten tuwaxu ɲa? Tuwaxu in fondation ma xaranŋe. Alla yindun tuwaxun kita. Mais an tuwaxu ke a na développer, a na ɲangi, anga xara. Anga xara, wala anga tinko xaranŋa. Wala anga tinko xaranŋa, wala anga tere, xa kesu base ni xaranŋe ɲa. C'est vrai. Parce que Alla fare ɲimme sallallahu alayhi wa sallam, am ke timmene maga xarana. Maga xaranŋa, i ta danga i xara. Fana xara. I xara, a jopati. Solution ken. I xara. Ken. Voilà, ken. Bo ke ta Alla nta lenki me xotondi. Amin, Rabbi. No suru sa ka to koro. Amin. Directeur Yaya Gakou, Alla gana radio ke kura. Amin. Alla ganta na xasi. Amin. Sumpundo xati seres gado terenko dan kuɲi tan toxo nan jam. Ouais, samedi prochain. Dans BFM, du matin jusqu'au soir, la radio qui rythme tes journées. Ça se passe ici.